Республикон онкологон диспансеры хирургийы хайады куыст у бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕвӕрд. Рынчындон хъӕздыг у курдиатджын дохтыртӕй. Сӕ дӕсныйад федералон медицинон кусджытӕй дӕлдӕр нӕу. Уымӕн дӕнцӕг у хирург-онколог Зӕнджиаты Николай. Цӕгат Ирыстоны уый фыццаг скодта хъуыры ласӕггаджы ракӕн операци. Уӕдӕй абонмӕ бирӕ хатт фервӕзын кодта рынчынты цард. Дохтыримӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг. Бӕлвырддӕр йӕхӕдӕг радзурдзӕн. Я вот в этой палате лежала. Светлана Абрамян ӕхсызгонӕй ӕрхъуыды кӕны, республикон онкологон диспансеры дохтыртӕ йын дыккаг цард кӕй балӕвар кодтой, уый. Цалдӕр азы размӕ сылгоймагмӕ дохтыртӕ рабӕрӕг кодтой хъуыры ласӕггаджы рак, ӕртыккаг къӕпхӕн ын сӕвӕрдтой. Дохтырты руаджы фервӕзт. Абон удӕгас кӕй дӕн, уый ӕрмӕстдӕр Зӕнджиаты Николайы фӕрцы. Ныр ӕртӕ азы рацыд. А сахаты бӕрц мын кодтой операци. Бузныг дӕн йӕ ныййарджытӕн дӕр, хорз фырты кӕй схъомыл кодтой, уый тыххӕй. Зӕнджиаты Николай йӕ рынчынтимӕ бастдзинад нӕ халы, куы сӕ рафыссы, уӕддӕр. Йӕ хъус фӕдары, сӕхи куыд фенкъарынц, уымӕ. Алы хатт дӕр сын баххуыс кӕнынмӕ вӕййы цӕттӕ. Около 3 лет, даже больше 3 лет назад у нас проходила операцию. Там гигантская опухоль была в грудной полости, из пищевода исходящая. Ну, одномоментная операция. Пациентка, в принципе, социализована. Вот вы с ней пообщались, абсолютно не производит впечатления нездорового человека. Зӕнджиаты Николай у фыццаг дохтыр, нӕ республикӕйы ахӕм операци чи скодта. Уымӕй уӕлдай ма алыхуызон операцитӕ дӕр кодта. Ацы куысты лӕуд у 6 азы. Собирается не самая удачливая часть населения в этом диспансере, да? Поэтому иногда, к сожалению, бывает так, что человеку уже не помочь. Такое тоже, к сожалению, бывает. Хирургически нет смысла делать. Вот. А бывает и то потом, ради чего ты понимаешь, что не зря работаешь, не зря учился, тратишь нервы, время и все. Очень приятно бывает, когда видишь выздоровевших пациентов или пациентов, которым на хороший срок продлевается жизнь. Ацы дӕсныйад равзӕрста йӕ бинонтӕм гӕсгӕ. Йӕ дада ӕмӕ нана дӕр уыдысты дохтыртӕ. Уымӕ гӕсгӕ дызӕрдыг нӕ кодта ӕмӕ йын къуылымпыдзинӕдтӕ нӕ уыд. Медицинон академи каст куы фӕцис, уӕд арӕндоны куыста акушерӕй. Уый фӕстӕ бацыд хирургимӕ. Уыцы бонӕй фӕстӕмӕ скальпель йӕ къухӕй нӕ айста. Афӕдзмӕ скӕны 105 операцийы бӕрц. Ӕппӕтӕй фылдӕр операци кодта цыппӕрдӕр сахаты бӕрц. Я начинал с акушерства свой путь, да, а потом все-таки гены взяли свое и перебазировался в хирургию. Вот в этом учреждении работаю последние 6 лет. Надеюсь осесть здесь. Человек рано или поздно себя в чем-то находит. Вот, и мое убеждение, что мое место в хирургии. Алы операцийы размӕ дӕр дохтыр аныхас кӕны йе мкусджытимӕ. Куыд зӕгъы йӕхӕдӕг, афтӕмӕй алы специалисты цӕстӕнгас дӕр базонын хъӕуы. Кусджытӕ йӕ иууылдӕр уарзынц, йӕ фӕлтӕрддзинад дӕр сын не вгъау кӕны. Николай Тимирсултановичем мы работаем уже 3,5 года в одном коллективе. Из лучших хирургов у нас в республике, из которых, из всех, кого я знаю. Он очень ответственный человек, он очень переживает за своих больных, очень серьезно относится к большим операциям, которые делает он. Республикон онкологон диспансеры хирургон хайад ис бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Рынчындоны кусынц фӕлтӕрдджын дохтыртӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзӕбӕхгӕнӕндон лӕууы федералон медицинон уагдӕтты ӕмрӕнхъ. Уазиты Зӕлинӕ, Айларты Эмилия, Хъараты Марина, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.